Camera bwsang rok sai ba. Tini nungma basi. Agi si rok le. Instagram khe no ba khe sin borok no ba. Te kung background da na thuna ta bong rok kana ja. Bar tongma re rong tongmani nung na te. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini o video tamni bagwi ma swnamkha hwnkha hinkhe tini chwng jotoni bagwi nini ani khachuksa kaisa chini Tripura ni top famous YouTube channel tongmani kaisa KSF kaisa tongmani chini takhuk Jiken Debbarmani o channel tabuk biyango thangkha tai tangwi bo video upload khailiya. Lila songni short film chwng tangwi nugwi manliya, tai chini takhuk Jiken biyango thangkha, eba khe na bini channel hack de khaijakha, abono twino ang tini kaisa o video swnammani. Hinkhe bebsong chwng jora kudukma sal romwi chwng chini takhuk Jiken songni channel no naisingwi tongmani bong video bophuru upload khaijakno, tai bophuru chwng borokni video kwtal kwtal nugwi manno. Haiphano tabuk sak porjonto borokni kunu mungsa phano video upload khaimani kwrwi, tai borok YouTube o join khaimani kwrwi kha, tai borok biyang thangkha, abono belai kheno chwng uanalaijak. Hai da bebsong, hinkhe aboni bagwino ang tini o video no ma swnamkha. Hinkhe bebsong norok oro kwbangma nugwi tongkhna, bophuruni simi video upload khaimani tai bomsongni simi video upload khaijakya. Kwbangma sal romwi khali tamo hinkhe game no sponsor mangse khai tongmani chwng nugo. Aboni bagwi kwbangma sal romwi paikha. Haiphano tabuk phano borokni video kwtal no naisingmang naisingmang tabuk phano borokni video kwtal tabuk phano sokpaiya eba chwng nugwi maya. Naidi omo bayapsong, borok bophuru video upload khaimani, haikhe borok bophuru video publish khaimani, omo wngkha 15 tarik June 2024 o je video upload khai thangmani thanai maso. Tabuk phano borokni video kwtal update phaiyakho. Tabuk sak jora twi borok mungsa video phano upload khaiyakho, tamo hinkhe khali sponsor video mangse upload khai tongo, tai abo o KSF channel ba chini takhuk Jiken ni thani tongkho tai kwrwikha. O video no ang next video ni jagao tubui phainai, norok part 2 nangwi tongo hinkhe norok comment khai sadi, tai norok part 2 nangya phano ang o video no tubunai, norok naisingwi tongdi ani o next video no. Hinkhe bayapsong chwng kaham kheno soi malainai next video o. Chini takhuk Jiken YouTube channel de yakarkha, hai khe phaloi de rwkha, hai khe hack de wngjakha, aborokno chwng kaham kheno soi malainai. Chwng jotoni favorite je short film naisingjak tongmani, abo khe upload wngya, tai sponsor video mangse 16, 17 ta upload wngwi tongo tabuk. Abono twiwi chwng next video o sai malainai bayapsong. Hinkhe bayapsong norok channel o kwtal phai tongo hinkhe channel no subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tai ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru jotoni si swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Tai nwngbo ang hahaino KSF ni YouTube channel ni audience wngwi tongkha hinkhe, tai chwng borokno favorite wngjagwi tongo hinkhe, tai hamjagwi tongo, tai chajagwi tongo, tai support khai tongo hinkhe, norok in video no kwbang kwbang khe share khaidi, tamni hinkhe joto Tiprasa sawi manani wngthung, tai borok biyang thangkha, ang oboni twino next video ni jagao tubui phainai. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi amswkno haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham phano tongdi.